Jadi molo sareon tu parendeon, au hea do huingot tingki ompungku, ompungku Timongna. Ringgas do marminggu, alai sai olo gabe tu parhagados. Jadi molo gati marboru parhagados, ndang manjual. Alani ompung on. Angana tu, ai lo marboru gareja pe. Ai dah hamu marboru dah. Wah, sini dah. Imana tapi itu malah tu gareja. Alai jam 11 do sahat. Jadi molo marboru, dohot tu parhagados on. Tapi kan yang nyaman. Nang, molo marboru hami, sama dengan. Sai olo do i, tapi nya, apa jadi so? Molo nang nai. Hurang susah anggo portibi on, sai susah do tongtong kan, anggo punguan do. Re, re, se, se, de, anggo portibi on, se, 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 de, de, de. Nah, jelas betul, Mbak, ya. Juara opat apa, bukan, saya. Alai umpani parsikolaan i, gabe boi ma anak si Susu Beringin, ndang si Susu Lapo. Kan ini sekarang kata. Beda tabuan. Jadi, asa hupagoari saotik. Tingki i hea do terpaksa sikola do inang pandita, dohot pandita na dua. Jadi, au ma hea, masa-masa nami hea ma hupangolu band STT HKBP. Sebelum-sebelumnya, walaupun itu sudah ada musik bantuan dari Jerman, namun tidak pernah bunyi. Jadi, hubentuk ma band STT HKBP. Amang biro, kepala biro ma termasuk parbas nami, pargerang ma nate, Victor Sitompul, parkibot Ica, ini ma Ica Patung. Parapat, mani parapat di mana ke? Jakarta. Jadi parmusik do anggo kepala biro on. Jadi begitu amang. Nangkaning na boi sogokan, marhite jagal biang, manasik. Adong musik begi nangkaning amanta ni Bepro do. Mangula sana tu songon i lagi, alai ndang jelas penempatanna. Asiro. Apalagi tu lagi masker. Sebetulna ndang na penyogokan. Alai berlaga do halak na jonok. Berlaga do halak adong na manise. Artina, ndang mungkin parjolo jolma na so tinanda. Hape adong na penyapo niba. Jala utang do di amang i. Sogot tujuan nangkaningan hukira di jabu bunteli, molo hubege manang tahun depan penempatan i melenceng, kita manang berhadapan. Alana, sengaja do hubege baju on, na birong na bontar. Hamu ma pandita di Hageuon, hamu ma pandita di Hagolapon. Jala ni do, adong na bontar sude do. Ndang alani pola, memang. Alana parngoluon pe, parngoluon on songon hata ni filsafat Batak, motor pit, motor barang. Molo na mangolu na mate, adong na gempit, adong na bollang. Molo na mora, adong na pogos, adong na hansit, adong na sonang. Alai santabi, unang intor negatif pikiranmuna, da. Molo na boru do inena, adong na sopir, adong na bambang. Bambang pengalaman i do. Jadi molo huingot do molo pandita. Ia do pandita di huta nami, pamasu-masu. Dison ma pengantin, inna ma tu kedua mempelai. Ale ho pangoli baoa, na manungkun ma jo tu ho. Na olo do ho mangkaholongi Tuhan on, inda so jadi tinggalhon on, manang sirangkon on, anggo so sinarang ni hamatean. Antong molo dung sada roham, dok ma olo. Sipa jo. Apa yang jago mau pergi ke mana kan? Na holan gugur aja gitu. Na olo do ho mangkaholongi Tuhan on, inda so jadi tinggalhon on, manang sirangkon on, anggo so sinarang ni hamatean. Antong molo dung sada roham, dok ma olo. Sai si. Emosi ma begitu. Bagus lah. Na olo do ho mangkaholongi Tuhan on, so jadi tinggalhon on, situa. Aman. Ai bisu jo i. Molo bisu kan neng. do. Nda bisa do hape marroha. Ito lete angka na pande do. Buku na ito na. Ito na ito. Jadi, karena saudara itu angka pandita i, pernah merupakan bahwa, artinya, salah tu pandita i kan, songon i kotor, songon dia, kan, itu. Jadi, anggo pandita na huli. Ro imana i tempat tusi, memang na tubu dia si rambutan. Songon rambutan. Pas ma marparbue rambutan on, marmerang-merang. Hirim rohana i naposo gunung on, memang rambutan on dambul. Ro ma naposo gunung on. Hatangko ma annon rambutan i. Ai dia i, hari Minggu. Ro carana. Holan naek pandita i pelanggaran, naek pandita i berjaki. Tapi anggo di pudi ni, ahu langgatan on lubang. Tadi, gabe rambutan on. Tingki jamita, pas ma ima. Taruh tondi Purbadia turun tu poti. Jamita, ito, sudah dia, pandita. Tapi bere pandita tu samping bukit, naek, naek, aku berangkat. Warga bukit, orang nang. Orang itu, dua ratus ada mungkin yang seorang pendeta kan. Roma pandita, mau deh, mana? Inna ma. Mana betul, betul. Na ro Tondi Purbadia. Tu bukit on. Ini kena musuh gunung. Kena tutu kita, nah. Ada yang betul, betul. Ro Tondi Purbadia. Tu bukit on. Wah, itu menjadi begitu kita. Patah musuh gunung. Kayak mau lupa di mana jadi. Kalau ini dia nama pandita, nama berapa? Inna ma pandita muse. Na ro Tondi Purbadia, tu bukit on. Iboto ma suarana, ada yang nama. Ima jo holi di pandita, kan? Adong na holi. Di sude angka jolma do, polisi anggo na jahat, anggo na burju. Sude do, adong do bagian PU, anggo na holi, anggo na so holi, anggo na holi, kan i do. Patokin na, patokin na sude do. Jadi, adong do pandita on, santali kan nama on. Artina, angka na laho do. Adong do didok hata, boi, dapot ini, dapot baru, ada baru ini. Hea ma songon. Baru lalu lagi. Ahu ma tingting. Dung sidung annon parmingguonta, tabuka annon olo na badia. Jadi, tu hamu amang, ise annon na nidohot, asa tinggal ma di gareja on. Sangka ni pandita on, paling annon 50 halak, 30 halak annon na dohot on. Ise dia on roti? Holan 30 halak on. Hape bere ma na tinggal. Adong ma 70 halak, nga hurang roti. Nah, nga hurang. Kebetulan adong sintua marga Gurning. Songon au do kan. Gurning, Gurning rambut ini, gitu kan. Amang Gurning, laho ma bere hamu tu hamu tu roti. Laho ma tu Gurning, itu kereta laho. Boha, hari Minggu, tutup sudah terus itu. Mulai hari Minggu, tanggal mana? 2 hari. Apa berarti? Oh, begini. Lanjut, lanjut, lanjut. Udah, kurang manuk ni pandita on. Jadi, kalau di manuk ni mah buat jajar kas roti di. Maka tahu mah toh. Sana mah roh. Minum anggur on, muda roti on, allang ma roti on, dagingku do. Marlope ma minum ma roti on, anggur on, muda roti on, allang ma roti on, dagingku do. Tiba ma giliran ni, hai, roti on. Minum anggur on, muda roti on, allang ma tolor on, tolor on do. Ayo, tolor on, anggur, tolor on, kan, ya. Memang tahu aku tolor on. Ima kepolosan di sana pendeta, polos ini. Jadi, sana terus itu, tolor on, mana, tolor on. Jadi, yang tempat kita tong. Parminggu ma, parminggu. Inna rohana. Boha do carana naeng anggur on asa godang na tinggal. Asa adong minum on, inna rohana kan. Ibu pun ima. Boti ma inang. Di tingki hita tu molo na badia, songon ma ro, songon ma kaluar. Alai tingki na minum anggur i, unang pola ditorgok, itunduk ma baru idila. Asa godang tinggal. Godang ma tung tinggal tu anggur on. Nga inum pandita pe anggur on. Ibu tadi, ibu i mangkontong manggohi. Lalu bercerita. Di pamelan sila-sila. Tingki jamita i ma na disuru ni Tuhan Debata si Musa paluahon bangso Israel sian tano parhatobanan. Marjamita. Di tingki bangso Israel na diparhatoban di tano Mesir, disuru si Musa laho paluahon bangsona i asa haruar sian tano parhatobanan i. Haruar ma nasida, alai mangalipari Laut Merah. Ro ma si Musa, ibaen ma tungkotna tu Laut Merah i. Laos tolhas ma nasida, iboan anak tingahi, mangkuk ni anak tingahi. Tolhas ma nasida. Dung tolhas nasida, ro do ulubalang i muse mangalelei. Alai di ulubalang i, gori laut i. Dilelei nasida muse sampulu i, holan di tonga-tonga, ro muse si Musa i, ibaen ma tungkotna. Mardomu ma laut i, laos dibaon ma nasida i. Anak merah dulu i. Jadi hamu pe, so tung olo hamu parhatoban. Ahu pe ndang olo parhatoban. Sude ingkon hita marhatobani do hita i. Amin. Beres do i manat. Alai ndang sala jamita i. Boi do i manat, i ma malo ni sama pendeta. Boi do i manat. Songon dia pe tahu yang kalang-kalang. Asa ma saut ni bagasan rohana. Jadi molo di huta-huta, molo hita di kota on, molo martangiang, martangiang ma hita inna, adong do sipata marhali kan, nangkin. Alai molo di huta-huta, molo didok martangiang, martangiang do sude, pipit. Ia na songon i di kota sana. Ama Simanjuntak mangalap boru Silaen. Dia martangiang sipanganon ma antong kan, nga so parboru paranak. Martangiang ma pandita. Martangiang ma hita i. Jadi kebetulan Simanjuntak on paranak i, udah pinahan ma, adong biangna, adong manukna. Martangiang ma hita i. Tu sude pipit, sude tu pipit. Holan pandita tu na holan. Ale Tuhan Debata, na las roha nami sian dalam, na mangalap, na mangalap, Tuhan, di angka paradaton, pamoruon, Tuhan. Ro ma biangmu, biang ni Simanjuntak on. Ale, tutu sipanganonmu. Ini, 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 baru mau putih. Tapi pandita kan itu tutu. Ada waktu, ini anak kosong. Tapi dia, dia mau pandita, kan? Saya mau suruh-suruh lah, betul. Kalau dia nyaman, dia hormat. Ika na hurang lobi na Tuhan, ika pada asal Tuhan yang cek. Tidak bagi nama orang. Jadi dia tuh. Karena dia masyarakat. Tuhan. Hurang lobi na apa-apa sipanganon. Panas ini ya. Asal dia mau sipanganon. Udah, udah, udah. Masuk, masuk, udah sini. Perlu sih dia mau warna lagi mau. Ya, ya, kali dia. Ibu, ibu, kan. Tunok, tunok. Lehon ma nasida do sipanganon, sian kantor on, panganon na so tapanganon. Holan na nyaman. Cai! Mana dua mungkin. Lanjut. Ngasih saya bagian biang. Tadi yang terakhir, no. Tuhan. Di dalam mula pinon angka tutur nami, joloani nasida. Pandaon nasida sian parmaraan daging nang tondi. Ro ma manuk on, kalkon muse, kalkon muse, kalkon muse. Kan ro do parjambaran on, butuh raja i, merah tacing do. Itu ro do, putih-putih. Holan na ipargok. Lari ma manuk on. Anggona, behar siapa jambar usul. Jadi tong ingat tong. Sentiru ro bisuki. Dua biang, dua tahu. Cai, dari lima barang. Cai, kemana jom? Wih, selesai sudah, anas sudah. Jadi, nak masuk dulu, ruang dua. Yakin kau bisa, lu bisa lagi semua. Anak ini nggak boy, kepala personil aja kan. Anu, mau tahu-tahu, kan, mau tipu. Jadi, i ma tulang ate, anu pe, kedua non bagian, apa pe? Oke, naik. Jadi, hea do songon on. Mulak ma tu jabu nami, jabu-jabu tekan adong lampu jalan. Mulak ma tu dua batu. Mulak ma hubereng adong amang. Eh, ngapain kau situ itu? Inang bangku bang. Berapa? 1 juta i. Wah, hitam dohot ma olo 1 juta na jolo jabu niba kan. Hululu, hululu, hululu jabu. Husungkun, kapan bilang on? Tadi jam 9. Wah, jam 9 tu jam 2 pagi. Malilitku, ai kan belum tentu dapat di jolma kan, mana tahu sih di sini. Saya hulului, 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 hulului. Husungkun ma. Ai di dalam agak yang ini. Isan di perhubungan gula-gula pan. Tidak, di surga, ai isan gula, isan tiur. Jadi bingung. Tuhan, alai ada pertama kita mendukung. Marilah kita mencari di tempat yang terang. Ima itu di mana, begitu. Tapi dia gula-gula pan, dia punya pengen, kan? Tapi lu sudah udah. Saya tunggu dulu. Dia memang ada pola jolma i alani jamita. Iya. Jadi kalau dulu kan itu, walaupun kan teman itu motor. Pas mantong tahun baru, pas tahun baru. Pola ro tong punguan. Selesai gereja, mulu pe, atari kami pensiun di lembung jadi ni ahai. Gereja. Amin, amin. Nah, ibu kalau opo-opo na tadi, nah, itu. Bah, kalau maksudnya itu kosong. Tinggal masalah kan di sini. Tapi nggak boleh. Dua memang. Mungkin kan mau, memang boleh. Alana gue ini kalau ini pendeta di samping gereja ini, orang cara kurang jago kalau orang gereja ini. Bagaimana aku sih? Bagaimana mesti gini-gini? Kalau mah, ayo sendiri. Jadi, pendeta mah, kira. Anggo i, kan na do Sidibon i. Pandita Sidibon, nama pandita nangkin na buka i. Alana, tinggal di mana tong. Tinggal di. Anggo alana lain kan, sampai kiri-kiri ni anak, ya Allah, lah. Tapi kiri-kiri gereja, kan? I do, jadi, baru konsentrasi, oke? Tepuk tangan nih, Mas Budi. Jadi, molo sore tu parenteo. Au hea do ingot tingki. Ompungku, ompungku tingki ma. Ringgas do marminggu, alai sai olo gabe tu parkades. Jadi molo tadi marguru parkades, kan orang tua. Alani ompungku. Anggo na tu, ai lo marguru gereja pe. Ai dah hamu na marguru dah. Wah, indah marguru. Imana tapi itu malah tu gereja. Alai jam 11 do sa. Dokter. Jadi molo marguru, dohot tu parkades on. Tapi kan nyaman. Nang, molo marguru nang, sama dengan marguru. Sai olo minggu-minggu, tapi nang, apa jadi so? Molo nang nai. Jurang susah anggo portibi on, sai susah ro totokan, anggo punguan ro. Re, re, se, se, de, anggo portibi, se, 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 de, de, de. Nah, jelas betul, Mbak, ya. Jurang opat apa, bukan, saya. Bilang na mangalesei na pungu-pungu. Ise na tua i so. Ise ma na tua i so ruas. Sai umur berapa? 82. Jadi hui masalah ompung tong songon i. Ompung umur 89. Alani godang ni umur nang nenek. Ro ma nian ompungna, isungkun ma. Ompung, nga sadia umurmu, inna. Wah, nga nenek do. Aha ninna, aduhurhu, inna. Umurmu nga sadia umur. Dugul-dugulhu, inna muse. Umur, umur, nga sadia, inna. Bang pinggul. Ami do umur. Ai so huboto be nga sadia umurhu. So hukira-kira be. Ai nga jotjot be gora Tuhan i. Alai be na nenge i, oi, pasoku pasongon i. Ia i, minna nenge i, pasoku Tuhan i, pasongon i. Berarti, aduh, boleh ni panenge-nenge tu Tuhan i. Asa tabo. Panenge-nenge ma pungu ade, asa tabo pungu ade. Itu. Halo masih hoi na Tuhan i aku. Udah neo, udah hoi. Ate po, mulai nonda. Ko satu umur no sana sopat. Ale no pati sana mah ini. Bonus. Oke, nanti kita akan lanjut kembali. Sekedarnya, ai marroha au dia nya bulan na marbulan sanggalai, ala songon on me, pagalo pun me. Memang na ro ahu kendalana. Mula-mula tingki marlawak ahu, hupangke ma sude perangkat i. Keringat dingin jo ahu. Jadi di pentas ahu, sani kuning di pentas putih. Tapi nilai ini. Langsung na biasa ni, na rampu. Apa yang nama singko? Amin.